2063 chakwera kufuna Malawi idzakhale yotukuka. Urbanization, mafakitale komanso ulimi wa makono. Amenewo ndi maloto Lazarus Chakwera. Koma tikayang'ana zochita zake ndi umboni okwanira kuti sizingatheke. 2023 budget yathu inali 3.7 trillion. Ankatiuza kuti chuma chidzakhala bwino, anthu adzapeza ntchito, komanso mphawi ndi njala zidzatha. Pofika tsiku la lero zonsezi sizinachitike. Ngakhale mzipatala mankhwala mulibe. Auxiliary teachers 12,000 akusowa ntchito. Chikhalirecho aphunzitsi ndi ochepa m'dziko muno. Mboma asalima anthu ambiri amalima mizimbe ndi kumagulitsa ku Salima Sugar. Chakwera atabwera anatseka fakitale ndipo alimi akusowa kugulitsa mizimbe. Nkhani imeneyinso ndiyomvetsa chisoni. Anthu aku Salima amaphunzitsa ana sukulu kugula fertilizer ngakhalenso chakudya, chifukwa chona kuti akagulitsa mizimbe ku Salima Sugar Limited amapeza phindu. Koma lero MCP yaononga chilichonse. Akafika pa msonkhano amatiuza mfundo zabwino, kwa background chilichonse nchonongeka. Mwachitsanzo, budget ya chaka chino ndi 5.8 trillion. Pa ndalama zonsezi angotengapo 700 billion yokha ndi kuipanga allocate kulimi, mafakitale, urbanization. Akuluakulu, ngati tikufuna kukwanitsa maloto a 2063, choyamba tikuyenera kulimbikitsa ulimi, urbanization komanso mafakitale. Achakwera amatiuza kuti pofika 2063 akufuna ntchisi idzakhale city, kudedza kudzakhale fakitale yopanga nyemba za mchitini, komanso akufuna Malawi adzasiye kugwiritsa ntchito makasu, adzagwiritsa ntchito mapulawo ndi malija. Zimenezi ndi zimene amatiuza akapangisa misonkhano, komanso akuti vision 2063. Koma chimene chikudabwitsa mu budget yawo ya chaka chino ayikamo 5.8 trillion, koma angotenga 700 billion yokha ndi kuyika kwa masekta amenewa. Umenewu ndi umboni onena kuti we are not serious with vision 2063. Izizi za vision 2063 akumangonena pakamwa, koma zopanda ntchito. Taona na kupanga budget 5.8 trillion, koma kutenga 700 billion ndi kuyika kwa urbanization, industrialization, komanso agriculture, representing 12% of the total budget. Mutharika anamwalira zaka 6, anasiya ngongole ya 4 trillion. Chakwera mu zaka zitatu zokha wabwereka kale 12 trillion. Akamayankhula m'misonkhano, MCP amatiuza kuti DPP inasiya ngongole zambiri mboma. Kodi nanga 12 trillion amene anabwereka sonda DPP, amene wachosanima pa 70 kwacha ndi kufikisa pa 400 ndi ndani? President ameneyu malo moti akhale chitsanzo chabwino popereka misonkho. Chakwera is leading Malawians for tax evasion. Mukumbukira chaka chatha anapatsidwa 1.1 billion yodzalira kapinga. Lero wapatsidwa 43 billion, koma kulephera kulipira bilu ya madzi outer board. Kumalawi kuno 91% ndi malova, katundu pansika ndi okwera, komanso anthu 4 million akuzunzika ndi njala. Koma chodabwitsa, boma la MCP lapereka 12 billion ku Admark akuti agule chimanga. Mbali nayi apereka 43 billion ku nyumba ya Chakwera. Zimenezinso ndi zochititsa manyazi. President ndi banja lake akuzikundikira okha 43 billion, kenaka akutenga ka 12 billion kuti ife Malawi 19 million tizikanganirana komanso kuvutika ndi njala.
Is that what you call servant leadership? Anzathu aku Northern Region amavutika mayendedwe. Taona misewu yofunikira ku chigawo cha kumpoto yasalidwa mu budget imeneyi ya 2024. Chifukwa chani? Panopa president ameneyu ali kumpoto kunamiza anthu. Kukalonga Bagamoyo camp analonjeza anthu kunena kuti amanga chikhoma pa Chingerezi timene kuti dike. Amanga chikhoma chimene chizimangisa kuti madzi a Mulikulu River asamasefukire. Akulu amenewa akafika pamalo amalonjeza basi. Paliponse pamene amayenda amafuna kulonjeza. Chaka chatha ananamiza anthu akuchirobwe kuti amapezera malo ndi kuwamangira nyumba zabwino. Koma tapitani lero madera amenewa mukaoneka kuti wapanga nothing. Pamene ndikunena pano akulephera kumanga misewu yabwino ku chigawo cha kumpoto. Ngakhale mu budget yake ya 2024 mulibe msewu kukalonga. Koma mopanda manyazi akulonjeza anthu akumeneko Bagamoyo camp kunena kuti amanga chikhoma chofuna kuchinga madzi a Mulikulu River. In short, the traveler president is a liar. Chaka chatha anatiuza kuti wasiya kuyenda. Amene zonse zifukwa chona kuti ndalama zinayi zinamuthera. Joe Biden anayamba kulamulira America 2021. Chakwera anayamba kulamulira Malawi 2020. Koma Joe Biden wayenda matripi 16 akunja mu zaka zitatu. Franklin Roosevelt, one of the greatest president of all time, anayenda matripi 20 mu zaka 12. Bill Clinton ndi president ekhayo amene anayenda kwambiri kuposa ma president onse aku America. 54 trips in a period of 8 years. Osatira wake ndi Barack Obama anayenda maulendo akunja 52 mu zaka 8. Koma Chakwera mu zaka 4 zokha wayenda matripi akunja osawerengeka. Kuti ndiyambe kuwerenga panopa Chakwera kuyambira 2020 atangomulumbirisa kuzafika lero wayenda matripi ochuka kwambiri kubala kwa nyemba. Kuyang'ana zoyendera zake za uchisiru zokhazokha. Nthawi nake anapita ku Europe akulu kafufuza ma investor. Anabwera ku ndi Bridging Foundation. Atabwera anapanga chiceremony ku State House akuti anda ndalama grant yoposa 7 trillion. Ankaita uzijemerera kuti that is early Christmas. Amalawi ndikumvesera. Lero kulizi tafunseni kuti kodi Bridging Foundation zili pati sakuyankhani. Nthawi nake anapita ku UK. Anapezanso kumene kwa investor akuti Bakati Food. Amene anapeza investor ameneyi ndi cousin wa Chakwera wotchedwa Moses Kombe. Bakati Food inauza kuti tipase ni 750 million tikugulisa fertilizer wa subsidy. Anaponda ndalama. Akulu inuyo munazona kuti kampani yogulisa nkhumba ikugulisa fertilizer. Mwachidule Amalawi anapanga mistake povotera mbusa ameneyo. Anakhala ku Assemblies of God zaka 24 ali president. Koma anachoka kumene kusana siku wireless, sana siku television, ngakhalenso chipatala.